Ablade abii, miiba nyɛ do omanye kɛjɛ La nɔyaa TV Prama nɛɛ nɔ. Ni Gamɛi ye afi, ni amrɔ nɛɛ La miifee ekusum dani lɛ hu ebaaye afi, ejaakɛ eshi maji ni yɔɔ Ga-Dangme dani eshɛɔ. Hewɔ maŋ fɛɛ maŋ ni yɔɔ Ga-Dangme nɛɛ yeɔ eafi. Ni ŋmɛnɛ lɛ hu Lamɛi lɛ hu fee amɛkusum mli dani amɛ afi be lɛ diɛŋtsɛ ashɛ. Kɛ obaakwɛ misɛɛ obaana akɛ wɔdamɔ ŋshɔnaa. Ni kɛji wɔdamɔ ŋshɔnaa, ekɔ kusum krɛdɛɛ ko hewɔ dani wɔdamɔ shi yɛ biɛ nɛɛ. Ni mɛni kusum afeɔ yɛ biɛ? Yɛ wɔ La wɔ Hɔmɔwɔ kusum mli lɛ, wɔyɛ kusum ko ni wɔtsɛɔ lɛ ŋshɔbulemɔ. Shi dani abaabule ŋshɔ, wɔyɛ kusum ko ni afeɔ ni ji wolo ŋkɔmɔ. Enɔ jetsɛremɔ kɛ afee ta, abawoɔ wolɛi nɛɛ agbɛ ni taflatsɛ, amɛto wɔ loo ni wɔ fɛɛ wɔtsɛɔ lɛ tsile loo loo ni esa akɛ wɔkɛye wɔ afi lɛ. Hewɔ wɔbawo amɛ gbɛ ni taflatsɛ, wɔbawo amɛ gbɛ ni wɔsɔle wɔbi Okpeleje Mawu jeŋ dromɔ kɛha amɛ koni amɛna loo ni esa akɛ wɔna ni wɔkɛye afi lɛ. Hewɔ ŋmɛnɛ shi ni wɔdamɔ yɛ biɛ nɛɛ, wɔmiikpa wɔwolɛi nɛɛ agbɛ. Ni kɛ aya nɛkɛ woo nɛɛ, ajɛɔ akutsei enyɔ mli, ni ji Abese kɛ Lɛshi. Ni atsa, hewɔ lɛlɛ enyɔ akɛyaa woo nɛɛ. Hewɔ wɔmiikpa amɛ gbɛ akɛ Okpeleje Mawu afee wɔ dromɔ, ni loo ni esa akɛ wɔna, eyafee agbo agbo tamɔ bɔ ni wɔ expect-ɔ daa. Nii Manu Adjinsan nɛ, La Nɔyaa TV. Etsɛŋ tsɔ nibii ni eshɛ, wɔkɛbaaha nyɛ ni nyɛkwɛ kwɛmɔ kpokpo nɛɛ nɔ, nyɛyiwaladɔŋŋ. Wɔ ni eshɛ wɔtsɛ kome nɔ, kɛ lɛ baana shramɔ kuku ko nɔ kɛkɔ kusum nɛɛ he. Ntsɛ, miibɔ bo omanye. Omanye jurɔ aba o, nyɛmi. Ntsɛ, ofainɛ migbɛi ji Nii Manu Adjinsan, bo hu? Atsɛɔ mi Nii Ashitey Rahman. Nii Ashitey Rahman, bɛ ojɛ Lɛshi lɛ mli? Mijɛ Lɛshi Ashiwe. Yoo, eshɛ. Yoo, ntsɛ, kusum ni afeɔ nɛɛ, akɛɛ ŋshɔbulemɔ ni wɔle akɛ shi ekɔ Lɛshi kɛ Abese waa. Kɛji akɛɛ ŋshɔbulemɔ kusum lɛ, mɛni ji nibii komɛi ni esa ni wɔkase yɛ mli? Aloo mɛni ji nibii komɛi ni enyiɛ waa akɛ shi esa ni wɔkɛfee serious yɛ ŋshɔbulemɔ kusum mli? Yoo, lɛ kɛ gbɛjianɔtoo ni ji ŋshɔbulemɔ nɛɛ, yɛ eko lɛ, wɔna akɛ blemabii lɛ, wiemɔ ni amɛwie akɛ ŋshɔbulemɔ, kɛji oba wɔ Gamɛi asateŋ yɛ Ga wiemɔ mli lɛ, kɛ akɛɛ abule nɔ ko lɛ, jeee gbɛi kpakpa ni. Okay. Blemabii lɛ kɔ gbɛi ni sane shɛ he ko ni wɔtsake nakai gbɛi, akwɔ ŋshɔ, ni akpeleke ŋshɔ. Yɛ blɔfo mli lɛ, obaakɛɛ akɛ purification of the sea. Abaasɔle aha ŋshɔ, koni nɔ ni ataoɔ akpa gbɛ, koni ana akɛba. Shi atsɛ lɛ akɛ ŋshɔbulemɔ, ŋshɔbulemɔ naahu, yinɔ, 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 yinɔ. Wɔmiikpa gbɛ akɛ shi be ko yinɔ baashɛ ni lɛ kɛ ŋshɔbulemɔ nɛɛ gbɛi, ebaanyɛ agu kwraa. Ejaakɛ akɛɛ abule nɔ ko lɛ, taakɛ tsɔ yɛ yue lɛ, jeee gbɛi kpakpa ni. Lɛ kɛ ŋshɔbulemɔ, nɔ ni wɔtsɛɔ nɛɛ, gbɛjianɔtoo nɛɛ, ejɛ mli etsɛ. Kɛjɛ blema, be mli ni akɛ Lakpa bato shi lɛ, eba mli akɛ Lakpa eyeɔ gbɔmɔ. Ni akɛ eye gbɔmɔ, mɔ ko mɔ ko sumɔɔɔ ni ekɛ ebi baaha Lakpa. No hewɔ ebashɛ be ko ni ebana akɛ Lakpa lɛ mumɔ ni. Shi mili lɛ ni symbolize-ɔ lɛ kɛ Lakpa nɛɛ, mili ni, tamɔ drum. No hewɔ lɛ kɛ drum nɛɛ bɛ tso ji nɔ ni akɛgbɔ. No hewɔ akɛ tso ji nɔ ni akɛgbɔ, nuumo lɛ, ni ji nuumo Ashiama, ewo tso nɛɛ ni ekɛje wuo. Hewɔ ni ekɛje wuo lɛ, eyatsɛ efɔ̃ ŋshɔ naa, ŋshɔ mli, koni ekaba kwraa, ejaakɛ akɛni gbɔmɔ eyeɔ hewɔ ekaba kwraa. Shi jeŋ shikpamɔ ekɛɛ wɔ akɛ, kɛji ŋshɔ waves lɛ, lɛ kɛ no kɛ tso fɔ̃ mli lɛ, ebaaku esɛɛ ni ebaaba. No hewɔ kɛji aba shikpɔŋ, ana akɛ shi ebagbee shi, kɛkɛ awo, kɛkɛ akɛ lɛ tee ekoŋŋ. Eyɛ nɔ aahu ni ebana akɛ oo dabi, abafubii lɛ, jaasɛbii lɛ yana. Ni amɛna ni akɛ, ah, jeee kɛ nuumo lɛ nɛ. No hewɔ ni amɛwo lɛ ni amɛkɛfɔ̃ tsoku lɛ naa yɛ Abese, Kwakwranya We jɛmɛ, wɔ ni yɔɔ jɛmɛ, jɛmɛ ji he ni akɛ lɛ yafɔ̃. No hewɔ ebana akɛ oo dabi, kɛji nii lɛ tee ni esaa eku sɛɛ kɛba eko lɛ, bɛ nɔ ko kpakpa ni esaaa ni wɔbaatsɛ wɔfɔ̃, ejaakɛ kɛ akɛ lɛ je wuo kɛ akɛ lɛ tee lɛ, kɛkɛ eku esɛɛ eba. No hewɔ jɛmɛ ni eba mli akɛ dabi, ni atsɛ jemawɔŋ, jemawɔŋ kɛɛ dabi. Ni etee lɛ ni atsɛ lɛ afɔ̃, loi ni ba jɛmɛ, ni bafo he fɛɛ, tsile. Tsile ji mɛi ni bafo he akɛ jeee gbɔmɔ bibioo ni, ni mumɔ wulu ni. No hewɔ ni atsɛ lɛ afɔ̃, kooloi ni ba jɛmɛ fɛɛ, ni ji loi ni ba jɛmɛ fɛɛ ji tsile lɛ. No hewɔ eha Lamɛi le akɛ daa afi lɛ, jeee nɔ ko ni eyɛ miishɛɛ yɛ he. Ejaakɛ ni atsɛ lɛ nyɛfɔ̃ ni eba pɛ, ekɛ nii efɔ̃ amɛnɔ akɛ daa afi lɛ, lɛ kɛ loo nɛɛ ni mitee, ni atsɛ mi afɔ̃, ni amɛbabu mihe lɛ, daa afi lɛ nyɛtaoa loo nɛɛ kɛbaha mi. Hewɔ bɛ efee kusum kɛha Lamɛi. Ejaakɛ daa afi lɛ, esa ni aya ni atao loo nɛɛ, ni akɛni blemabii lɛ le akɛ shi jeee miishɛɛ naa ni jemawɔŋ kɛ yoo hewɔ, kɛji abaaya, esa ni anyɛ afee kusum. Yoo, esa ni anyɛ afee kusum. Wɔkɛ wɔ papa wiemɔ baashi biɛ dã. Ejaakɛ wɔwolemɛi eba shishi ni esa ni wɔkpa amɛ fɛɛ gbɛ. Bianɛ Lɛshi wolemɛi ni amɛbashɛ ni amɛtswa la tɛŋtɛŋ kɛnyiɛ nu lɛ hiɛ. Ni tsɔɔ akɛ amɛba kɛ omanye ni kɛ okwɛ bɔ ni amɛgba sa kɛba. No pɛ po yeɔ he odase akɛ shi amɛbaye omanye mli lɛɛlɛŋ. Wolɛ nɔ aloo mɔ ni nyiɛ Lɛshimɛi ahiɛ kɛtee woo lɛ, eji mɔ ni nyiɛ ŋaa lɛ bianɛ. Kɛ okwɛ bɔ ni etsutsɔ kɛba, ona akɛ etɔ lɛ waa diɛŋtsɛ. Jeee woo yaa, jeee nɔ ko, jeee shwɛbi nii ni, ejaakɛ kɛjɛ ni amɛtee nɛɛ, kome amɛye aha amɛ. Eye be ko ni Agbese maŋbii lɛ hu bapue. Moŋ bianɛ Agbese maŋbii lɛ ji mɛi ni amɛba nɛɛ. Amɛ hu amɛgba sa kɛba, ni jeee sabi. Yoo, Ablade abii, tamɔ bɔ ni wɔkɛɛ nyɛ, La miifee Hɔmɔwɔ kusum ni ŋmɛnɛ wɔkwɛɔ ŋshɔ. nyɛ akwɔ ŋshɔ ni ŋmɛnɛ amɛbakpeleke. Shi dani abaaya, awo tsɛmɛi komɛi agbɛ, ni ji akutsei enyɔ ni yaa, ekome ji Lɛshi, ni ji number 2 lɛlɛ nɛɛ. Wɔna wɔtsɛ ekome ni eyɛ number 2 bianɛ, wɔbaabi lɛ gbɛ nɔ kɛ taflatsɛ, omanye ni amɛkɛba nɛɛ, nibii pii yɛ mli ni esa akɛ wɔkase, wɔbaana wɔtsɛ gbɛ fioo ni etsɔɔ mli tso kɛ wɔkɛ kusum wiemɔ lɛ tsara. Ntsɛ, ofainɛ miibo bo omanye. Onyɛ abla o, te nyɛyɔɔ tɛŋŋ? Ntsɛ, dromɔ, ntsɛ, migbɛi ji Nii Manu Adjinson, ofainɛ bo. Migbɛi ji Francis Apo Adams. Shi mɛi titri fɔɔ mi tsɛmɔ Ŋshɔbulelɔ. Ŋshɔbulelɔ. Yoo, Lɛshi Wolɛiatsɛ. Lɛshi Wolɛiatsɛ. Yoo, ntsɛ, nyɛ wɔna. Wɔyɛ La Wolɛiatsɛ moŋ, shi mi Lɛshi. Yoo, ntsɛ, nyɛ wɔna akɛ awo nyɛ gbɛ ni nyɛkwɔ ŋshɔ ni ŋmɛnɛ wɔbakpa nyɛ gbɛ akɛ shi esa ni nyɛkɛ omanye ni aba ni ji loo ni taflatsɛ wɔkɛyeɔ wɔmaŋ afi. Shi ŋmɛnɛ nyɛba nɛɛ, ani loo ni nyɛkɛba nɛɛ, esa hiɛ akɛ nɛkɛ loo aba? Bɔ ni oyɔɔ lɛ, nɛkɛ brother abi. Loo, akɛ tsile loo. Agbo bibioo. Tsile, shi ya, owa wɔyɛ kɛ lasulɔi, yi wulɔmɛi, amɛkpa yeli mli. Akɛ, otao nɔ ni kɛ ina konti. Ina konti, nɔ ni agbɛnɛ bɛ, eshi Hɔmɔwɔ agbɛnɛ. No ji ni kɛ akɛfee Hɔmɔwɔ, ebaasɔ ajɛ kɛ loo eda. Ewɔ bɛ Hɔmɔwɔ mli baafee sɔɔtee ko. Ewɔ nɔ ni amɛkɛɛ miye nɔ ni, Yehowa dromɔ naa, ofee, ogbleje ŋkpe, Nuŋtsɔ, lɛlɛ, ni fɔŋ tsɛlɛ. Akɛ duni wɔkafee nɛ, shi eshɛ wɔ afi yeli be. Akɛ wɔ Nii Babo Ade yɛ Apantsɛ We yɛ Lɛshi yɛ. Atsɛɔ lɛ Adanse Osei. Tsɛ Nyɔŋmɔ klɛŋklɛŋ ni tsɛ lɛ ni kɛ lɛ tita nɔ wɔta. Ewɔ eje, efee, eje, eha ni ana egbojee yɛ La nɛɛ. Akɛ lɛ kɛ nɛ ba. Ni egba eshwa, ni ŋmɛnɛ, wɔna esɛɛ. Lɛlɛ o. Fo shwe nɔ, nɔ etsɛ nɔ. Etsɛ la nɔ, etsɛ la nɔ, etsɛ la nɔ kɛmiiba. Yoo, ntsɛ, dani beni wɔhiɛ baafa, nɔ ni mɛi kɛɔ wɔ ji akɛ shi kɛji awo nyɛ gbɛ, nyɛyaheɔ nɛkɛ loo nɛɛ, shi ŋmɛnɛ shi ni wɔdamɔ nɛɛ tsɔɔ mi akɛ shi eji loo ni nyɛtee nyɛyamɔ kɛba, no tsɔɔ mi akɛ shi no ofɔ kpo wɛ, no osha amɛ. Ntsɛ, mɛni ji nikasemɔ ni yɔɔ mli kɛkɔ nakai wiemɔ ni yɛ? Bɔ ni mɛi yɔɔ nakai ni shi ni mibote mli ni akɛ jeee nakai ni lɛlɛ hu. Abaanyɛ aya kulɛ tsutsu, amɛ kome pɛ yaa. Ni ji Lɛshi, ni ji maŋ lɛlɛ. Shi Abesemɛi, wɔnyɛmimɛi Abesemɛi hu, amɛyɛ ko ni amɛbafata he. Ekolɛ, obaaya nɛkɛ, ni naa, ni kusum ni esa ni afee, ekolɛ mɛi ni nyiɛ ŋshɔ yi tamɔ otsi enyɔ loo nyɔji enyɔ. Amɛshɛ ko, kɛ ohiɛ shika, ebaahɔɔ aha bo. Kɛ no naa, taflatsɛ, onyɛŋ oya nu emli. Onyɛŋ oya nu emli, ni ohamɔ enu emli. Ɔno naa, obaahe eko, tsile fɛɛ tsile, ni okɛba, lɛ ŋshɔ yi okɛjɛ. Abaaye, shi ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ, tsɛmɛi nɛɛ tsɛ naa akɛ esa ni amɛna lɛ, tsɛmɛi, maŋtsɛmɛi ha wɔ ahe lɛlɛ. Ni amɛfeɔ nii fɛɛ. Yoo, ntsɛ, kɛji, ntsɛ. Yoo, ntsɛ, yoo, ntsɛ, bo wɔtsa sane gbaa nɔ. Yoo, kɛji nyɛtee ŋshɔ nɔ nyɛba, taflatsɛ, nyɛyawo ŋshɔ nɔ. Mɛni ji nibii komɛi ni yɔɔ ŋshɔ nɔ, ni taflatsɛ wɔ gbekɛbii ni wo yaa nitsumɔ nɛɛ yɛ wɔhiɛ, ni wɔle bɔ ni ŋshɔkwɔɔ yɔɔ kɛ ekpelekemɔ yɔɔ, mɛni ji nibii komɛi ni esa akɛ wɔle koni wɔkɛ wɔkã mli? Ŋshɔ yɛ wɔ, be shwɛmɔ. Ni, eko baka, magba, gbɔbilɔ, egba jwɛŋ sane. Wɔnaa nibii. Abi, matsɔ lɛ, mi. Kɔmɔ kuku nɛɛ nɔ wɔna akɛ, La fɛɛ wolɛiatsɛ nyiɛ tsile ni taflatsɛ wɔwolɔi ni tee ŋshɔkwɔɔ nɛɛ ni amɛkɛba ni amɛkɛbabɔ tsɛmɛi amaniɛ ni akɛbaafee kusum kɛha wɔmaŋ afi. Ni kɛji eshɛ nɛkɛ be nɛɛ obaana akɛ shi, kɛji akɛ loo nɛɛ baaje ko lɛ, tsɛmɛi fɛɛ feɔ klalo, ejaakɛ shi enyɛɛɛ kɛ tɔtɔmɔ kɛ amɔ pii baa. Kɛji anyɛɛɛ ahiɛ loo nɛɛ jogbaŋŋ, hewɔ kɛji obaakwɛ obaana akɛ loo nɛɛ ahiɛ esa tsɛmɛi ahiɛ, esa wɔmaŋbii po hiɛ ni taflatsɛ amɛmiikwɛ ni amɛfee klalo ni amɛbaaye Hɔmɔwɔ. Hewɔ kɛji ona loo nɛɛ kɛmiitsɔ kɔmɔ kuku nɛɛ, belɛ eji loo ni tsɛmɛi ni amɛtee ŋshɔkwɔɔ, eji amɛkpelekemɔ loo ni amɛkɛbaha wɔ amrɔ nɛɛ. Hewɔ kɛji ale nɔ ni mɔ ko kɛba akɛ shi jeee nakai nii, nɔ ni esa akɛ ona, no nɔŋŋ ji nɔ ni wɔkɛtsɔɔ bo lɛ. La fɛɛ wolɛiatsɛ, lɛ ji mɔ ni wo lɛ biɛ, wɔna akɛ loo lɛ ni akɛba, loo lɛ dala waa. Hewɔ awo lɛ nine po ni ewo nɔ. Ebawo esɛɛ shi ni sɔlemɔ aloo kusumii ni esa akɛ efee lɛ, kɛkɛ efee, kɛkɛ tsɛmɛi fɛɛ ye odase akɛ lɛɛlɛŋ emɔ loo nɛɛ mli ni yɛ, ni akɛbaaye wɔmaŋ afi nɛɛ. Hewɔ kɛji okwɛ kɛmiitsɔ kɔmɔ kuku nɛɛ nɔ, nɔ fɛɛ nɔ ni yaa mli bɛ, obaana akɛ tsɛ efee klalo, eyafee sɔlemɔ. Bianɛ Yehowa duromɔ naa, shweshweeshwe, oblayoo fioo ni tere nɔ lɛ ji mɔ ni ena nɛɛ. Wɔnyɛɛɛ wɔkɛ sane baa atsa nɔ ni wɔdɔŋ. Yoo, bianɛ, Nuumo Kakadaŋ ŋa wolɛimɛi kɛ wolɛiatsɛ. Shi kɛji nyɛbaakai, wɔkɛ mɛi ko miigba, aloo wɔpapa komɛi miigba sane yɛ ŋshɔ naa. Nyɛhaa wɔkɛ lɛ atsa esanegbaa. Kɛji afee kusum lɛ ni anyɛɛɛ afee kusum lɛ jogbaŋŋ, ekɛ naagba baa. No hewɔ, ofɔŋ obaana akɛ shi afeɔ kusum nɛɛ yɛ Apaŋtsɛ We. Kɛ agbe Apaŋtsɛ We nɔ naa, akɛ amɛfɛɛ wolɛi enyɔ fɛɛ yaa Lakpa naa, ni Lakpa wulɔmɔ yeɔ ŋkpai eshwieɔ shi, ni akɛ ŋmɛ fimɔ amɛ. Nɛkɛ maŋ ja nibii nɛɛ fɛɛ, eji kusum ni afeɔ, bɔ ni afee ni kɛ amɛtee lɛ, ni amɛnyɛ amɛba shweshweeshwe. Hewɔ nɛkɛ maŋ ja kusum nɛɛ, efee akɛ La mɛi fɛɛ, whether Kristofonyo ji bo jio, mi lɛ kɛ Muslim ji mi. Shi wɔ fɛɛ wɔkɛ wɔhe wo mli, eya akɛ shi kusum sane ayeɔ. No hewɔ akɛni wɔfɛɛ, Kristofoi jio, Muslimfoi jio, wɔ fɛɛ wɔkusum ni, ni kɛ eshɛ afi lɛ, esa ni wɔ fɛɛ wɔkɛ wɔhe awo mli. No hewɔ ŋmɛnɛ shi ni wɔdamɔ nɛɛ, wɔwolɛi amɛtee nyɛ. Ni akɛni amɛtee nyɛ, belɛ ŋmɛnɛ amɛmiiba, wɔmiikpa amɛ gbɛ akɛ amɛbakpeleke, ni wɔshwee ji akɛ jemawɔji lɛ diɛŋtsɛ ebu amɛ, koni tsile ni ataoɔ, tsile ko ni kɛ ona, belɛ jemawɔŋ ena miishɛɛ. Tsile ko yɛ, ni kɛ ona ehiɛ lɛ kɛ, ehiɛ eka mli lɛ kɛ, wɔtsɛɔ lɛ tsile kontima. Lɛ kɛ tsile kontima nɛɛ, no ji nɔ ni kɛ ona, belɛ etsɔɔ akɛ jemawɔŋ ena miishɛɛ diɛŋtsɛ. Wɔgbɛkpamɔ ji akɛ shi mɔ fɛɛ mɔ kɛ ebaawo lɛ kɛ kusum nɛɛ feemɔ mli. Ni eshɛ he ko, ni esa ni La mɛi fɛɛ, onukpai kɛ gbekɛbii fɛɛ, esa ni wɔle kusum mli, kɛ he ni jɛ kusum mli ni afeɔ fɛɛ, ejɛ he ko, dani abɔi kusum nɛɛ feemɔ. No hewɔ esa ni wɔ fɛɛ eshɛ he ko, ni esa ni wɔ fɛɛ wɔle lɛ kɛ kusum nɛɛ, bɔ ni afee ni efee nikasemɔ kɛha wɔbii ni baa. Ejaakɛ kɛji obi ko babi bo yɛ shia akɛ mpa, mɛni hewɔ abuleɔ ŋshɔ, ni mɛni ba dani abuleɔ ŋshɔ, no ona nɔ ko kpakpa ni onyɛ okɛɛ lɛ kɛ obi nɛɛ, hewɔ nɔ ko fioo ni manyɛ mawie yɛ lɛ kɛ ŋshɔbulemɔ kusum nɛɛ nɛ. Yoo, wɔtsɛ Nii Ashitey, Okpleje Mawu ajɔɔ bo ni eha ni oyi ayɛ. Ejaakɛ onyɛ nilee pii, taflatsɛ, ni nyɛteŋ mɛi komɛi esa akɛ nyɛbɛŋkɛ wɔ oblahii abii ni wɔmiiba nyɛŋmɛɛ nɛkɛ nilee nɛɛ he aha wɔ. Taflatsɛ, tamɔ bɔ ni oyɔɔ, ayɛ ŋshɔ ko abɛ ŋshɔbulemɔ. Shi yɛ owiemɔ mli po aahu, osɛɛ oba refer ko, etsɔɔ mi akɛ shi belɛ esa ni wɔbɔ mɔdɛŋ ni wɔha ni maŋbii lɛ ale akɛ shi ŋshɔ ko wɔyɔɔ, shi wɔbɛ ŋshɔbulemɔ. Yoo, ntsɛ, wɔbi lɛ fa, shi mafee lɛ kuku fioo koni be kroko lɛ wɔtaoɔ bo ni wɔna shitamɔ ni wɔkase nii yɛ ŋshɔ nɛɛ he, kɛ kusumii nɛɛ ni atsuɔ nɛɛ he. Kɛji wɔya nɛkɛ woo nɛɛ, wɔna akɛ lɛlɛ enyɔ yaa, ni ekome lɛ ni ji lɛshimɛ, amɛkɛ kototsi nɛɛ yaa. Mɛni hewɔ ni esa akɛ, ani kɛ amɛkɛ kototsi nɛɛ yaa, belɛ loo ni esa akɛ amɔ naa kɛye afi lɛ eba nɔ? Yoo, ojogbaŋŋ. Lɛ kɛ kototsi nɛɛ sane lɛ, efee gbɛi ko ni nɔ fɛɛ nɔ esa ni akɛ gbɛi ko awo lɛ. Kototsi lɛ ji nɔ ko ni wɔle akɛ yaa ni ayaa, jeee yaa akɛyaa. Shi ayɛ kpoŋ kɛ kpaa kɛ nibii krokomɛi ni fata he. No hewɔ lɛ kɛ nii nɛɛ fɛɛ esa ni ana nɔ ko mli ni akɛwo. Ebaala akɛ shi ayawo kɛntɛŋ ko folo ni akɛwo mli. Shi lɛ kɛ kpaa ni akɛshaa loo nɛɛ kɛ kpoŋ kɛ nibii ni yɔɔ naa fɛɛ, esa ni ana nɔ ko ni akɛwo mli. No ji nɔ ni ji kototsi lɛ, ni akɛ nibii lɛ fɛɛ woɔ mli lɛ. Wɔ fɛɛ wɔbaana akɛ shi Abese bii lɛ fɛɛ bagbe lɛshibii ayi, ni awo kototsi lɛ. Wɔ kototsi lɛ fɛɛ, wolɛi enyɔ fɛɛ kɛ atee, nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ mli lɛ, mɔ fɛɛ mɔ kwraa jaa, akɛ kpaa kɛ kpoŋ fɛɛ ni yɔɔ mli lɛ, mɔ fɛɛ mɔ baana eko, koni ekɛtsu enitsumɔ yɛ ŋshɔ lɛ. Belɛ no ji kototsi lɛ ni awo lɛ gbɛi akɛ kototsi lɛ. Belɛ nibii ni akɛyaa woo lɛ, ni akɛshaa loo lɛ, fɛɛ yɛ nakai flɔtɔ mli. No hewɔ ni wɔ flɔtɔ gbɛi Jɛi nɔ ni atsɛɔ akɛ Kototsi lɛ. Yoo, bɛ Frɔtɔ gbɛi ji nɔ ni atsɛɔ lɛ ta ni akɛɔ Kototsi. Yoo, ntsɛ, kɛji wɔkwɛ amɛyaa mli wɔna akɛ shi Abese nyɛ, odase ni wɔye, aloo nibii ni wɔna ji akɛ shi Abese lɛlɛ je hiɛ dani Lɛshi lɛlɛ nyiɛ sɛɛ. Ni otsɔɔ mi akɛ Kototsi nɛɛ nibii yɛ mli ni esa akɛ no amɛkɛya ni amɛkɛyamɔ nɛkɛ tsile ni taflatsɛ wɔkɛbaaye wɔ afi nɛɛ, ni kɛji amɛnine yashɛ amɛnɔ te baafee tɛŋŋ ni mɛi ni eshɛ baamɔ, bɛ abaanyɛ aja mɛi aha amɛ dani amɛshɛ jɛi aloo yɛ kusum gbɛnaa ebɛ esaaa? Fɛɛ akɛ yɛ kusum gbɛnaa, Kototsi lɛ, he ni awoɔ yɛ ji Apantsɛ We. Ni wɔyɛ Kototsi tsɛ yɛ Apantsɛ We, ni ji wɔnyɛmi nuu Adams. Lɛ ji Kototsi tsɛ ni awo amrɔ nɛɛ. Ni wɔwo lɛ akɛ wolɛi enyɔ, number 1 kɛ number 2. Number 1 ji Abese bii lɛ, number 2 ji Lɛshi bii lɛ. Kɛji amɛshɛ nu lɛ hiɛ lɛ, wolɛi fɛɛ amɛkɛ amɛbaakpe. Kɛkɛ nɔ ni yɔɔ, akɛ nɔ ni wɔyaa nɛ, biɛ gbɛ, tsile bɛ biɛ gbɛ. Nɔ ni wɔnii kɛ tsile bɛ biɛ gbɛ tsɔɔ ji akɛ shi tsile lɛ, wɔ fɛɛ wɔle akɛ tsile lɛ taa shi amɛhɔɔ. Ni he ni tɛi wuji yɔɔ ji Prampram kɛ Adaŋgbɛ. Jɛmɛ ji he ni tɛi wuji yɔɔ. Wɔ kɛji amɛshɛ nu lɛ hiɛ, amɛ fɛɛ amɛkɛ amɛkpeɔ. Kɛkɛ nɔ ni sa akɛ amɛha Abese bii lɛ, kɛkɛ amɛha amɛ. Wɔ nii lɛ fɛɛ feɔ ekome ni akɛjieɔ wu lɛ. Wɔ kɛ amɛtee nu lɛ hiɛ lɛ, amɛkpeɔ, ni amɛjara amɛha amɛhe, ni akɛtsuɔ nakai nitsumɔ. Wɔ bɔ ni mligbalamɔ yɔɔ nɛ. Yoo, mligbalamɔ tsɔɔ mi akɛ shi kɛji amɛshi lɛ amɛkpeɔ. Bɛ etsɔɔ mi akɛ shi ekomefeemɔ ehiaa yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli. Kɛji okwɛ lɛlɛ kome jɛ Lɛshi, lɛlɛ kome jɛ Abese, ni blema hiimeji nɛɛ nyɛ atsa amɛ yɛ no hiɛ, ni amɛyaa nɛkɛ woo nɛɛ. Kɛji wɔkwɛ maŋ nɛɛ ni wɔyɔɔ nɛɛ, bɛ ekomefeemɔ ni wɔkwɛɔ, eŋmɛɛ wɔ, because ŋmɛnɛ kɛ okwɛ akutso nɛɛ kɛ akutso nɛɛ bɛ. Shi yɛ wɔkusum mli fɛɛ, tsɛmɛi buaa mɔ fɛɛ mɔ ni oyɔɔ akutso ko mli, ni wɔ fɛɛ wɔbadamɔ shi yɛ La naa, ni wɔfeɔ nɛkɛ maŋ kusum mli nɛɛ. Mɛni ji nɔyaa wiemɔi komɛi ni taflatsɛ kɛ wɔdamɔ nɔ, aloo wɔkɛfee wɔnibii lɛ, kɛ ekomefeemɔ baaba yɛ wɔ? Nɔ ni wɔnii nɛkɛ maji ekomefeemɔ nɛɛ ba bɛ ji akɛ shi bei pii lɛ, wɔnyɛŋ kpaa he ni wɔjɛ nɔ. Be mli ni abatswa maŋ mashi lɛ, ale mɛi ni yɔɔ maŋ mli, ni mɛi ni bafata amɛhe lɛ, eshɛ he ko ni esa ni mɔ fɛɛ mɔ ana ale akɛ wɔ La, wɔ history nɛ. Kɛji wɔna wɔle wɔ history pɛ, okɛ onyɛmi bɛ dɔŋŋ. Mɔ ko nyɛmi, mɔ ko nyɛmi ni. Wɔ kɛji wɔbaafee nɛkɛ maji anibii nɛɛ fɛɛ, wɔbaana akɛ shi toiŋjɔlɛ ji nɔ ni baaba maŋ mli. Ni daa nɛɛ wɔwieɔ akɛ wɔ La, wɔyɛ srɔto ko yɛ Ga maji nɛɛ fɛɛ nɔ. Akɛ shi wɔbaabe moŋ, shi kɛ eshɛ afi lɛ, wɔbaana akɛ shi wɔ fɛɛ wɔfeɔ ekome ni wɔkɛyeɔ afi lɛ. Ejaakɛ wɔ afi ŋɔɔ, ni wɔ afi ni wɔyeɔ, no ji nii ni titri ni akɛŋma wolo. Kɛ okwɛ Ga wolo ŋmalɔi komɛi, ni tsɔɔ tamɔ Hehe Amartey kɛ Osɔfo Klufio-Meh kɛ nibii. Woji ni amɛŋma fɛɛ, wɔna akɛ wɔ La wiemɔ titri ji nɔ ni amɛkɛŋma wolo. Ŋtsɔɔ akɛ wɔ La, wɔjɛ he ko, ni wɔ fɛɛ wɔyɛ ekomefeemɔ, ni wɔbashɛ he ni wɔbashɛ, ni wɔmiikpa La Tɛte kɛ Tɛtɛ fɛɛ fai akɛ wɔkwɛ afi nɛɛ, afi nɛɛ ni abaaye nɛɛ, ni wɔ fɛɛ wɔfee ekome, bɔ ni afee ni wɔsɛɛ kɛji lɛɛlɛŋ Nyɔŋmɔ duro wɔ ni abote kɔmi amli akɛ bɔ fɛɛ bɔ ni fee lɛ, wɔbaana maŋtsɛ ni damɔ wɔhiɛ yɛ maŋ, koni wɔ fɛɛ wɔfee ekome, koni wɔkɛwo maŋtsɛ, koni toiŋjɔlɛ ni wɔtaoɔ yɛ La, nakai toiŋjɔlɛ enyɛ aba wɔnɔ daa kɛ daa. Yoo, bɛ wɔtsɛ tsɔɔ mi akɛ kɛji wɔfee ekome lɛ, dani wɔkɛwo wɔmaŋtsɛ, no baaha ni wɔna toiŋjɔlɛ, kɛkɛ wɔ hu wɔbaa wɔjwetri ahe kɛtswa wɔmaŋ La kɛha nɔyaa. Shi ntsɛ ni wɔmiiwie lɛ, hiimeji lɛ fɛɛ lɛ ntoi esa akɛ mibi bo question ko yɛ Kototsi nɛɛ he, kɛkɛ wɔkɛ wiemɔ eba naagbee. Yɛ Kototsi history mli lɛ, wɔna wɔle akɛ shi Kototsi lɛ, nomɛi jeee Lɛshi akutso lɛ mli eyɔɔ, shi ejɛ akutso kroko dani eyaje Lɛshi. Ani anɔkwale ni? Ani mɛni nikasemɔ yɔɔ mli wɔbaanyɛ wɔkase? Nɔ ni yɔɔ mli ji akɛ wolai asane ni, ni wɔ fɛɛ wɔle Abesemɛi. Abesemɛi, kɛ okwɛ La, bo diɛŋtsɛ obote La history mli lɛ, Kwemɛi, amɛkɛ Abesebii lɛ ba. Ni amɛkɛ Abesebii lɛ ba, nakai bei amli lɛ, no mli lɛ, nɛkɛ Apaŋ wolɛi nɛɛ, Apaŋ wolɛi nɛɛ, amɛbayiko La. No Apaŋ wolɛi, akɛni Abese Fantebii lɛ, Fantebii badamɔ jɛmɛ jɛ, ni ebana akɛ amɛnyɛmimɛi ni ji Apaŋbii lɛ, wɔna akɛ Apaŋbii lɛ, wola, wo amɛyaa, ni Fante mli amɛyɔɔ. No akɛni amɛba ni amɛbadamɔ La, ebana akɛ amɛle wooyaa he nii jogbaŋŋ. No akɛ amɛle wooyaa he nii lɛ, jɛmɛ ji he ni afeɔ nii lɛ fɛɛ yɛ. Akɛ shi abua he naa, nɔ ni wɔwieɔ fɛɛ ji akɛ, ekomefeemɔ mli ejɛ, ni lɛ kɛ ŋmaaji anibii nɛɛ fɛɛ ba. Wɔ lɛ kɛ Kotochi nɛɛ, Apaŋtsɛ We bii lɛ, ni ji Apaŋtsɛ We, ni ji Apaŋ bii lɛ, ni bahi jɛmɛ, amɛ ji mɛi ni le woo yaa ni wɔbala akɛ, nibii fɛɛ ni akɛyaa woo lɛ, amɛfee. Bɔ ni afee ni wɔnyɛmimɛi Abesi bii abashi wɔnɔ. Koni aya kɛkɛ, koni asha tsile lɛ ni akɛba. Koni toiŋjɔlɛ ni wɔtaoɔ, koni toiŋjɔlɛ aba. Wɔ lɛ kɛ Kotochi nɛɛ, kɛjɛ blema, ebɛ lɛ akɛ shi afee nii lɛ, akɛ shi ebɔtɔ ni. Afee nii ebɔtɔ, ni akɛwoɔ mli. Ona, tamɔ bɔ ni mitsɔ hiɛ miwie lɛ. Kɛji wɔya Lagas, wɔnyɛmimɛi Lagas bii lɛ ni yaa woo lɛ, amɛbɛ nɔ ko tamɔ Kotochi. Shi eba lɛ akɛ esa ni ana gbɛ, akɛ shi nii nɛɛ, flɔtɔ nɛɛ ni wɔhiɛ nɛɛ, woo lɛ mɛi fɛɛ yɛ flɔtɔ. Shi amɛwo woo lɛ gbɛi akɛ Kotochi. Shi eba lɛ akɛ ana gbɛ, ni akɛ lɛ kɛ gbɛ nɛɛ, akɛwo nii nɛɛ. Bɔ ni afee ni efee nɔkwɛmɔnɔ, kɛya yinɔ fɛɛ yinɔ ni baaba, akɛ nɔ ko yɛ, ni abua lɛ kɛ woo yaa nibii nɛɛ fɛɛ yɛ mli, ni akɛkwɛɔ ŋshɔ, wɔ no ji Kotochi lɛ, ni yɔɔ Lɛshi lɛ, ni eya Apaŋtsɛ We. Jeee Lɛshi fɛɛ eyɔɔ, shi eya Apaŋtsɛ We shia. Yoo, tsɛ, minyɛ omini po lɛ, owie mli nɔ, kɛ akɛɛ Kotochi lɛ, mɛni ji eshishi nɔ? Blema bii lɛ, ayotsɛmɛi ji mɛi ni sɔɔ lɛ kɛ gbɛi nɛɛ, wɔbanina gbɛi, wɔbanina gbɛi, wɔtsɛmɛi ji mɛi ni wo lɛ kɛ gbɛi Kotochi. Ona, ni akɛ nɔ ko ni tsi. Ona, because kɛ oyɛ flɔtɔ, akɛ no fɛɛ ji nɔ ni akɛ ahiɛ, anyɛɛɛ woo lɛ aya. No akɛ nii ni etsi hewɔ, nakai ji mɔ susumɔ. Akɛ shi tsɛmɛi wo nii nɛɛ gbɛi akɛ koni kɛ ona, ona akɛ nii lɛ etsi. Wɔbɛ lɛ ji nɛ Kotochi lɛ, ni woo lɛ kɛyaa woo daa afi lɛ. Wɔkusum kwraa yɛ, ni afeɔ kwraa ahaa lɛ, dani akɛjieɔ woo. Yoo, wɔtsɛ ejwa wɔ toi ŋmɛnɛ saŋŋ ni hemɔkɛyeli kɔɔ mli akɛ shi kɛtsɔ kwɛmɔ kpoku nɛɛ nɔ, okase nii babaoo kɛkɔ ŋshɔkɔɔ. Ni wɔ no mli wɔtsɛɔ lɛ ŋshɔbulemɔ, shi ŋmɛnɛ wɔna akɛ ŋshɔkɔɔ moŋ wɔkɔ, wɔbuleee ŋshɔ. Yoo, ntsɛ, mɛni ji onaagbee afi ŋamɔ kɛha maŋbii ni amɛna hegbɛ ni amɛkwɛ bo kɛtsɔ kwɛmɔ kpoku nɛɛ nɔ? Yoo, jogbaŋŋ, Ablade abii, nɔ ni yɔɔ mli ji, afi nɛɛ wɔna akɛ afi lɛ jeŋba waa. Ni kɛ wɔkwɛ kɛjɛ last year, nsa afi lɛ, wɔna bɔ ni maŋbii fɛɛ damɔ shi jogbaŋŋ kɛha Hɔmɔwɔ yeli afi nɛɛ, ni tsɔɔ akɛ wɔmaŋ kusum ŋɔɔ. Ni wɔ akɛ wɔmaŋ kusum ŋɔɔ, Hɔmɔwɔ jeee wɔjamɔ ni. Mi Muslim ji mi. Sheikh muu kwraa ji mi. Shi Hɔmɔwɔ nɔ fɛɛ nɔ ni afeɔ, mijɛ Lɛshi, wɔŋkɛ tsɛmɛi boteɔ mli, ni kɛ amɛfeɔ nɔ fɛɛ nɔ kɛjeɔ shishi kɛyagbeɔ naagbee. Ni tsɔɔ akɛ wɔ fɛɛ wɔŋkpa gbɛ akɛ La Tɛte kɛ Tɛtɛ fɛɛ kɛyawo afi nɛɛ Hɔmɔwɔ mli. Ejaakɛ afi nɛɛ ebaafee krabɛshwɛ. Akɛ shi mɛi baajɛ maŋsɛɛ maŋsɛɛ srɔtoi aba ni wɔkɛ nyɛmimɛi komɛi wie yɛ kpaa nɔ. Akɛ shi amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛba shia. Ni tsɔɔ akɛ homecoming, ni ji lɔle mli tamɔ, mɔ fɛɛ mɔ akɛ eyawo mli, koni wɔkpe afi nɛɛ Hɔmɔwɔ, koni efee fɛo, koni efee krabɛshwɛ kɛha wɔsɛɛ yinɔbii ni baaba. Akɛ 2023 Hɔmɔwɔ ni ayi lɛ, efee fɛo jogbaŋŋ. Yoo, wɔtsɛ Nii Ashitey Rahman, Okpeleje Mawu ajɔɔ mi. Onaagbee wiemɔ ni oyɔɔ tsɔɔ mi akɛ shi, koni mɔ fɛɛ mɔ ni oyɔɔ wɔkoo sɛɛ nɛɛ, kɛ aba, bo onyɛ oba, ni obata lɔle ni wɔtsɛɔ lɛ kɛkɔ kusum nɛɛ yɛ, kɛkɛ bo okɛ ohe wo afi lɛ mli. Ni ma nɔ aje sane La Nɔyaa TV. Wɔkɛ nyɛmɛi kɛ nyɛmimɛi baaya nɔ ni wɔkɛ afee shramɔ, ni mɔ fɛɛ mɔ okase nii yɛ mli, nyɛyiwaladɔŋŋ.